zopakujeme si písmená verky, ktoré doteraz sme sa naučili. Dobre? No. Tretí ročník. Kreslíte pekne náš dom. Piatý ročník. Pekne modeluje. Pastelíky, zvieratka domácie, kozičku, ovce, psíka. Ty jsi to kreslí, co jsme chtěli? Áno, Janko. A já na květy kreslím. A s 8. a 9. ročníkom si urobíme ten pokus, aby jsme dokázali, že uhlík písemně dusičněji horí.